Assalamualaikum di awal kato salam kaganti siriah pinang barat rokok dan seguluang. Pangarang dungung baso-basi pembuka rundiang gerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susulah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan tarunjuak kabakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nandu dua saidaran tagak sapamatang dari juang lapeh kapangka indak ringgo jebabateh tampe kami menghantarkan kato. Adapun kato nang kedirapakan. Komah lama liek mamak pandangi. Balenong kita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa kisah jujurito berisi nasib parasayan buah tangis di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ku ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu. Taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lama manis. Racik bawang nonanta alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba kalambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamane kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyotalenggok adat sopan santun tuah pengulu kok tak kirai martabat tuangku kok talinte. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuak Parpatia. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang. Makoi duitko serupo jarasian. Lalu sakalo ari subuh tagamang kasinta ti dua tahampeh tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi jatuh. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbi sabantanang ko jadi daun. Kinilah nyato mangarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya, apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan, sekianlah hanya kehidupan. Patuan salat. Hanya selama kamai dibaca orang baralah bana kepanjangnya 9 kato dilewakan tindak aladiat dari itu. Salorong dek badan diriambu. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawe sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak tanpa hijau. Batingkah bunyi gua tabuah-tabuah gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki rom malalasua. Uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah dua kurang pala awak pajamu. Jangik nentagang makinkan dua pemandangan barang sua kabua pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu tubuh. Maka batanyolah aku pada diri betimbang dakwa laya betimpo sudi ke batin. Kok bala buah di ma kota luak nyorabah ke manu taguliang nyo mati sialah mengapan. Siku taserak buah rato. Taserak tak urang kena milih tak cikia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang. Tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan barito. Tak kalau masuk dak ulunya. Malam semalam di parampet, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bindiang di pusako, orang kampuang di tenggang dulu, itu pituah bamakan. Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri, yudek jariah palaredang membuah hati limpur kurang. Gadang anak, gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lama ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang.
Batara lah mencari makan hujan jepaneh tak batumang masuk kampung kalua dusun juru jala dan taurang. Kadanga kayu babuah mengiro tabang masuk hutan menuju rimbo nan setumpak. Dima rumpun dima mengakeh, dima daun dima mencotok pada masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo, dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konom jadi bapak. Sadang memangku-mangku anak, disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patui di sisi, lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nang tinggi raso kemaimpok, nang panjang mungkin kemelili, pari jepaga kok tarompak, awak pagageh turun tangan. Pasuo elok jeburu batimpo mujua malang, nyotumbuh capuak dinalicin baju pang tentang naluruh patui nambungkuak kadirawi nan ujuang makanan sisia. Makuawak lah tagak di pintu tang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jilatang baitu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan nyo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kau. Ya pun bajalan nindak samo capek balari indak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kau lu awak kau bulai sair yang jenang banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjang sekadar kata paci awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putih yang lai menggatah. Tapi kini mah nan rimbun kinilah roge nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun dua urek korate. Jangankan buah pilang tangkai kutiak nanindak adolai bungu kekambang ketiaro. Hilang rono dek penyakit, hilang letuah dek musikin. Mati ayam mati latungau tabuang gunung nan seisu. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendeng jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat kekarena, tapaso bajalan manapi-napi kok dudua menjauh-jauh. Naik lalu ke rusuk rumah kajanjang orang kono. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanyolan tibang dan padendang di salo cacak ateh parang. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tatagak tuo. Kasiah urang masola yelo. Sayang urang bilang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indak ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang-malayok pulo tibo di tabiang batu barang. Ko indak ameh dan kandung. Dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo kurang kulit yang menyisirkan. Namun semantang pun dah itu stan. Tarado angkunan sanasib, saidok saparasayan menanggung apo nanamut tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadar jemahamun itulah adat padu alam. Masolai yawak batahun. Karena datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diureknya kok gunung hamu dipianggap. Tapi padi pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang nanindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok koncek menunggoi tampan kejadi bungulu. Contoh nan sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim mundukan doang. Itulah nasib orang namokan. Untuang dan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi. Kita akan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesu anak kamanakan bado seorang berkuliah yang memandang diri tak berdua. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jo kawa, capeklah baa dipanggilnya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya tuku elok buat tertangguh.
Menurut orang cadiak pandai nan balubuak dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepit tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tigo, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Pak berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai berbuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang panjang. Dadak batin tiang alwi-halwi batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwi nanelok dipakasai. Minumnya dari jaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nateh bawah digosok menurut rabah bulu tasonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jobana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudut. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinya salangkah pantang ketinggalan setapak aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapua kuliniam. Barabui urang nak membali, Joko ditukai lok bana main buah hindak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda, Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geleng bak geleng sirih rareh lonjak serupo labuannya. Tansano bumi ado batam buat di jenjangnya sepalah tangan. Tak ada kandak nan tak dulu. Pantang pintunya tak balap. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petagak. Tindak pangana masuk itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ka masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ka disolangnya awak kan santiang dan nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tada yuak jalan di pematang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu dielo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayai. Kudua luko angok balasau lah guyah sagaloensi raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuik pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke nalaweh berbilang pir yang disudahkan. Urang makan nawak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama di kaluakan. Hari patang bajaklah tangga di pawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto jo batong batuang daulin tabuang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan diansua saja rumput pai. Sadang mengunyah-unyah pawa datang bubalo mahalaukan bararak kabaliak pulau. Kok bagageh bana masuk kandang ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak pulu. Itu berbilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mulo-mulo yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapat ube inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajaput sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok pepandangan. Kok amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun dek ulah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Maka lama lah jari yang pada limpo goreng maco rasa dendeng. Makin babudek makin kami genyong membuat galinggaman si ginjang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk mencongkong di tapian sambil memandang ayah. Kadang bersiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapat bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu ayah nama nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanan sari-sari nanya minta.
Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawi bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju maidokan. Sia rumah baru kalansai kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kebidan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih nanalun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo lah agak talai nasi masak kurang dicinta reka baju biliak naninda arun lai. Laya pulo anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampe datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan rundua ladahan memikua nyoraso kesakah kaparedan. Ini anak nan tuo di SMP, nan nomor 2 tamai SD, adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae 30 rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka aja nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko dirayo ke 30, baju baru ndak boleh hindak nan pitah wajib hukumnya. RT Yuansip menyesatkan ni peda tak dapat janji ajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali lagi pitih kan. Iyo kok lagi kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapio mbak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan. Sakironyo bidua tetek muatan sare pandayuang bilah halapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78. Kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah dilapiak tinggan tak cukup. Tantu kabadarak-darak tak dapati ia badan tuan dan tuang jantuang dia usuah kamala badan kabatengkang. Siko bana cok terambau. Nan manggaleh kabasigalia membali sukek balanjuang menjua gantang bapape kurang sepasa di panguannya iwak samang bekicuah. Nan tani baparak laweh karambia orang dipanjeknya kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu angku labai baca gayat jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri tagagau-gagau ragayatnya. Sapiak pulo demak supir main mato jo orang bengke dirubah angku kuitansi onderdil nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman upai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kok tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayowana orang gilo tuan alahnya. Karadok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah ibnik menatalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Manalah dusana orang pendengar. Kasabui zaman nan ketiga ialah masuk kucing tuo. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kan nasib dek kucing tuo, bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Buku majasa yang lah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi nayak janjang lah suku bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang disudit tungku bagaluang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek dan naik raja. Kurang lajajok kesadonyo baru melewek lidit tibo ditaruah apo ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak kama kapailai. Kok taraso awi jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapiak pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di sukuati. Itu pun ngacokkan itu buat. Tacemo mencilok sambanya to si balang nambaulah kuciang ini tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takwik mengaku saja.
Badan letai yang ngok bagaruah, indak tagarai nayak paran, usahkan mancik ke ditangkok, cacak jatuh, indak tacakau kapuyuk lari, indak talalah, taga salero, tajam juwo, apo ketenggang kucing tuwo. Itulah misa umpamostan, tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambatanyo, upek cara coba katutui hari keganti minum pagi, cucu lah satu menggaduh. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapur ke belakang. Kabat minantu sedang di meja patah salero sutan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batu kengkong bekengkong bak bunyi senapang masin. Lah 2 kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi piring kanso tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piring. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah, awak mendapat umur pinci di sudut paling belakang. Tapi semantang pun baik itu, kan. Kok tiba di panggung di bioskop, ikulah kalas paling mahal. Kok tiba di main bola, tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namukan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik setpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paling sadia. Daerah terlarang bagi tamu, daerah angker de minantu, pondok derita carut ini. Tapi kabaaju, itulah jenih parasayan, nasib maenggi barapakan antah berdiri yang bersurang. Anda dolai, lalu delo saruang bakalumun, giriang gumiriang ayam mato manabuat banta tak saruang antah pabilo kalarainya. Salorong di badan diriambo, ialah hurang 3 zaman. Masuk kudo alah talampau, masuk jawih pula dirasai kini dalam masuk ketiga, yaitu masuk cengkuo. Kadipakai istilah 3 zaman sepanjang dalam sejarah, tapi laju maknanya. Pertama zaman Ulando, kedua di zaman Jepang, 3 di zaman kemerdekaan. Kok sanak bertanya tentang umur bara, kok tahu nanti pakai berapa bulan Januari nyurumi lah ambo kemenjawab. Sabab kurang seisuak ndak baik jerat, tak ada catatan tanggal kok kunun ate corok ini. Tapi sekadar jadi pidoman dapatlah ditutua beritokan. Waktu gampo padang panjang ambo nan sadang sunik rasu diteteng orang kailaman bebawa ke rumah lasuang. Kalau detong caro kasa dia agak kiro-kiro. Tan sano basunai mualapan gampo di tahun 26 maku ambo laya atau 8 balik. Lah 71 mainggi ini. Waktu Jepang masuk di pangka tahun 62, ambo nanalah kawin jolong. 6 bulan lamo babawa kabek tangga buah pengurak ulah di asuang di tanah. Ndak lamo sesudah itu pulang pulau ke anak mama. Ubek laki pantang talampau beserak jo di ujung. Inyo capek duduk berkisah tagak bapal yang kenal lain yang buat balam 3 gayo balam pemikir dari rantau di gungguang orang kekatingon. Sabalun Jepang kekalah, hari Sinayan masuk itu kereta jatuh hari Kota Baru. Tapi awak dijapit orang iyo ke rumah hidup aku. Gadis kuning yang tinggi sumampai ya buatnya panjang hingga batih mato lindok kembang bataduah itu bapak kai sampai kini. Lai tagok rakyat ambalau sarasi punco jauh muka buah doa orang siak. Rumah kami nanindak carai tangga abak kukumbuk kadagiang. Balimo anak nani duit nanduo tak sampai gadang mati bau orang namukan sangkit menjadi sakit cacat. Kan nio di musim itu, awak nang sadiang mudo matah tak tinggi bukit digagai tak tunggang murah di tapak. Dunia orang dituruikan, barang buang bersifat rago, main bal memupuk hayam tari piring silek jerandai, kitun pantang ketinggalan. Masuk awelai mencubo jadi bagodang 10, 2 kali di tempat Jepang taga de aka ciluah juo tak sampai menjajak lawan. Setahun awak merdeka, Jepang pai sekutu tibo datanglah Gurkha Joinggirih menggonceng orang Ulando. Itulah nikah adanya orang. Tajak nan sipik bakuaso sampai si mancuang maulang jajak menjalang tahun 50. Itulah masuk pai iduit pai nalabiah baampadu. Jonasi jarang basuo, nanajuk gabelo je kecil. Pitih sari segala maha orang bakaing kulit kayu lapiak kakapan orang mati. Di awak nambanso lasak juo indaklah sampai payah bana. Bugih kalai 2-3 gebiang ado menaruh pulau pembawa dari Maroinim.
Kain jauh je Samarinda sawaan rantau bangkau luas ya negari karasaan. Itu dilego cie-cie stan diambil ke pokok galeh menjual saka dari lawang. Sabalun agresi nang kedua kayun menggaleh kain hitam rokok timur rokok seginit saratu api-api arau. Bakucing-kucing junika bakaja-kaja jote eri bepengka kamak sakicuah sampai memacik masri. Salapeh tahun 50, parang ucok nagari Yaman cakak abis sengketo sudah mulai terbuka perhubungan. Ulah dek sulit masuk Jepang takut barulang jo darurat mahantu sangkit Malaysia. Maka orang bahondok di marantau awak naik di belakang. Yayunlah langkah kesalatan babaka nasi sabungkuih pokok je tulang lepan karet. Haso ilang duo tabilang tak kayo barani pakai dicubo-cubo tanam mumbang kurung kucuak salai daun Tuhan kan kayo ini. Lalu dimintalah izin ke mandeh jodoa beliau lapeh bebuah ratok di janjang labasah langan bajunya. Anak batigo susun paku disayang baganti-ganti pesintaan ketek di guayan sama menangis sama. Tinggal kampuang, tinggal laman, tinggallah anak elok-elok dagang berjalan jontuang doakan ayah. Ko indah di angin ribuit nak, ndak runtuh pinang diare. Ko indah di sari itu setapak haram kabacare. Maka ditapaklah negeri orang, ditikam jajak rantau lamo babelok panjang musuh itu. Dituju labuang jetandai kecurup kamarwaman salingka tanah rarajang. Apeh kalintang kapas semah karut tamanah kabintuhan basawah di bangkau disiko dagang tasampang. Dek mencari jai buati, tangyang pasan nama paja baganggam pitaruh mandek. Maka Tuhan memindiang jai radat takwa pintu rasa kilah tandai berkirim pulang. Tapi dek ranyang cila komudo rembang mato bimbang pangana taragak pulau mahaliaran tamu. Barito sayah nan badanga gatah di Jambi barago barang semukel banyak masuk tipi bercanda ramu-ramu. Indak berpikir dua kali hati kareh pikiran bulet di putaran tahu belok Jambi. Kan yo kabalanya to jodalia nyo indak baduto orang lalu kesimbah penganasiko. Karet maha ragu tinggi barang dua indak bercukai selisih basah kapacino raso di Hongkong di Singapura. Kaini wol cap bendera saruang madras dari India jam titus jam titoni dobol as jadi serok balai limo rokok bakal yang itu isokan hari. Akabuai duit orang Jambi jolimun bakumupumua jobir membasuh tangan sistem jalinan kabasahan. Lasuah menggalek masuk itu Ustaz. Bak balam di padirabah ibarat menduru pujang patah kilo kecap kilo jadi. Umpan caci yang buliah tenggiri labonyo lipek tetulai sudah tetulai tetulimbin. Padarai galakang sudaga awak satu senyang. Bila ia menggalih rokok, tokoh beroda dia doi batin nutuke salundupan. Kaja barang kakapa urang berkandak lababari banyak indah awak menyabik menembak taragung. Nyampang kok tahu nang saragam barundiang begisiak-gisiak. Paganang sawah di ateh baraya sawah di baguh bak kari patah di saruang paham lasutan tentang itu. Nang saibarai urang memikir. Sadang dirintang burung banyak balam mangguak tiaran yang nuri nentabang-tabang rau bapantang jaret kata bingke. Maka datanglah surit dari kampung mandeh dan sadang sakit pasu. Ya, sabab karena itu sabalun pitih bakuduang dimasuk kabinet Saparudin nambola pulang dari rantau. 3 bulan lamu di rumah singkit peninto orang gaib beliau pai mendung. Harta Allah pulang ke Allah. Tanda yang satu nan balak. Ya doa buat lapek lapang dan beliau dalam tubuh hidup dan kami dalam karena melenggang lai berbuah tangan pulang ke lai berpembau. Lalu ditabuilah sawah pusaku nan tagadai masuk dahulunya. Digiloi para geladang ditanam tinaman kareh isi tabek ilaman dua itu dibimbing kemenakan kemanah mama karang namukan. Apun bato nyulai salampih nandari pada itu. Dicalia anak dipandangi sadang bilasak-lasak tangguang alun nadapek tolong bantu. Salorong kepada penghidupan sawah menindak menyadangi bebuek baganti tahun urang dan kambang rimun rampak sarek matan rumah gadang.
Maka daripada bamato ke bulakang jan cebang pangana pulang, ibulah nyek dalam hati nak menggunduang membawa tabang menuju ranahan ke orang. Malah sahadok di sahadang hati gajah semu dilapah, hati tungau semu dicacah sakit di sanang penampakan. Gunung pulau jalan surang banyaklah dayo rintangannya. Kok saulah bana laku musang betangguh halang ke menyemba, nan bedo ayam nak menuruit merentah dalam pautan senjanglah juo di ketinggal. Narasu agak maruni, dek memandang rancak mensaji urang lupo ke surau gonjong awak nan tatagak di tepi danau etan diranahkan tubuh. Nyampang di tampuah jalan pasar dituruit labuah nan golong makan batang buah siangi. Sinan mangkunyu rumit kana. Ibo den anak kainayong inyo penindak penyumamak mandek nyampo kadayo. Ako jan basuh nan bakian, elok dibawa orang nan kan buang bajalan batungkit tabu tak mungkin tarambang. Adapun nan dituju rantau Palembang menatap dituju hulu lalu bangulai memantalapnya. Kok sangka kan yo lagi sewu lah nyato tampe kediaman tapi ba aku ayam kanannya. Maka balenong kancang kinci-kinci memikiatan berisuak anam suok sekelinanya raso kamati wiwi ya. Lawi lapeh nang kadiadang pulau nampak pasang panindak sadang litapa sulit lalu kok penuh rapi berusah. Tapi dek kalan juarang gang di tapian hati bule kedor. Maka dikayuah bidua semua surang taram dan tidak diagai. Utang di awak bau sau, adu wangu, adu resaki sulatan sudah ada umumnya marauk di pasahan balik. Kadang-kadang ke Kertapati, Kalimabang ke Pasar Cinde, Kabung Baru di Lalah Pulau. Diturik kampuang bilang pakan bajojo sepanjang jalan masuk dusun keluar dusun. Cah latibo di Sikayu berisuak sampai di Maranjat lalu karena kalau lubuat. Musim kopi kale matang, musim duku ke Komering, bulan mudo ke Talangaka, gajian buruh tambang minyak tanpa maskapai nasu itu. Pendek kato singke undingan, asah kanda pua kabarasuk diala payah ditangguangkan jawah tidak kieta itu mau. Nan pokok ala diugamo indah menyimpang dari hukum. Lain Jambi, lain Palembang, lain kini, lain Kepatang. Kalau sangke merantau bujang badan surang sabatang tongga, pikian minda panjangame. Pemain di Mato Padang basilek di ujung tari haso hilang duo tabilang kok tabuju anaknya lalu tabalintang dia anak patah. Tapi kini baragai panjang sepan baleo baban di belakang ayah yang surang pagantuangan. Saya barai diri alang-alang awak jawah di langit hijau tabang mengisiak-ngisiak awan menyunsung angin badai. Nyampang ke patah di desa yok putih karaju telitigo tanpa jarak dari lubu entah di malah marau no bailau atau di kumparan. Bilang musim kemudian, nan putiak kinilah gadang nan mudo barang surmasa, lah gadih gadang anak nan tuwo karakok lapat wikne injuang sida dalam orang. Pasuwo ruwet di buku sesuai untuang di bagian, maka ditarimulah segelah tanpa menan. Setentang calon menantunangku, lai rangkam puang awak juwo, membokak lapau di tasiun madok kabatangnya ya musi. Maka di pangkat tahun 58 sabondong pulang ke kampung. Lalu dinanyakan malah minantu tahan suwa utang batihan anak talapeh laban sebuah. Salah saya lek baralek minantu balik ke Palembang ikut saratu anak kandung kami di rumah sementara. Taradok rasu beminantu danga adek sultan curitonya. Patunangan nalah dincubo. Babini alah dirasai baranak indak kencang buang di sana ada perasu. Tapi beminantu mancubo itulah baru kan nagak balain rasuradan. Antah sayang antah mujajo antah takui antah dirai entahlah. Nanya tu muju ado bangga pengio nan bak anak dapat paminan coba buat kuliah parawet tapi anggan baradok buat. Joko dimisa diumpamo diambil katoi barai serupo mencaliak ulet bulu. Gilo mencilok pandang mado awak melengah. Kok jauh pak akan nampak bersobok namuh menda. Tidak percaya rasukan besukanan. Tidak lama sesudah itu Dewan Banteng mulai berbola. Paguncang sandi Minangkabau manggaga katunggak tuwo lapian nyelapeh kebubuangan. Ulah tagajai pincoparan bagi suhar suak di jari yau lantai lagi memegokan. Parang pacah badia malatih lago sekandang semua awak antara pusat di daerah tak buang ke meja rumah.
adapun setantang parang nantun rumilah kami babarito. Masuk Japang ngalah diraso, parang jumika lah ditubo. Tapi senjang bercakap berunsana nama lawan nama nang kawan tak ayam betul dia. Alek tibu membawa kanon, pangka menanti jabat soka, hati di bawah baru itu sempu masa kita. Kok peluru dapik dilakan stantak jagarin masuk lubang. Perintah di dalam ditaati, pasan rang luar dituruti, iko iyo etan punyo tepaso gadua mukunan pokok badan kesalaman. Namun tabedo menaruh anak gadis tan nabi main. Saya barai mau nyikan tadi takaka. Ayam tibu balam marauk lesu lalaki panjamuran batagua padi di alaman. Nyampang dilingkuit di bawah naik mancik babaris menantikan tampan ketinggal dadak sayo dalian sudah masuk itu. Taga ada pandai wak manggaro Tuhan menolong diraga. Alhamdulillah. Sacotok lai tak nyusak saulek haram dak kata syukur lagi pada Allah. Dua musim lamu baku ampeh tibu lah golek dinandata cakak habis parang malipeh. Indak diboka sabut singko, indak ditapak kaulunyo muaro sajo di kami. Aku bersalam-salam lah rang diate. Nan sirih pulang kagagang kok pinang balik ke kampus damai dua kesudahannya. Itulah pengalaman semasa parang stan sangkit nagari dalam mebo. Ulah parangai cedek pandai orang barabut kedudukan silik politik namanya. Jaleh kadang ngalat tu ibadiah nampak gabun nasuk mensiu kok main yang dia ditinjak. Tapi tahu ado parang ngala dia ganas, iaitu parang dingin tidak merasuk. Main padang di sudik matu bacaka kita terbayang karena lebih Maryam. Sehingga lupa nan tidak nampak darah sakit ngetio alai bulu mendanyut buru-buru kesudahannya mati kawan lain. Di mana medan pertempuran itu di rumah gandang. Nan tukang adunya mituo je mamak rumah. Itulah Rusia di Blok Timur Amerika sebelah barat sudah gabah dia je pilih orang sansai ni digala. Nalago Sumando sama Sumando minantu lawan minantu orang serumah pemayan. Ampe bilik ampe kesukan tantam nan tidak digemusa. Awak kendak. Bila ia candorelo kok makan mimbau-mimbau paisok silih menyeri tapi di batin parang susuk. Kalau nasutan punya radio maka dek marah ke recorder bagindo batelevisi CD membali di warna. Pai baralek bertanding kain di dapua pameran samba padusi bajuak barang. Indak menaruh hami uraya suasun bagantuangkan ko indak metasi jadi ju. Sialah orang nak tahu entah tukang sapuah sajo nan cotok tepat jate. 30 di hari balai. Sangajo bapakai baju jarang nak membayang diri sakit. Padahal salai di luar nampi tiga gadang lampi dalam uang pacah. Ba air udang garamnya sarawa bagan piat. Mako taradok nan kalah parang. Tarimo bayak sindia itu. Namun dulu bisik-bisik nan gayak galak bertahan nang kanduang mupik dua mamak rumah di lominya. Dak tahan silahkan sultan turun tanggo banyak lain depan ganti. Tapi kok lai bakibar bendera Manang. Lai menguniang liha bini mamaci memagang sawah satu bonek baunda pulau. Mako sanang-sanang sultan di rumah. Ilia mudia kemasak puji pagi patang ke buah tutu. Pendeknya minantu dan santi yang semado kami gagah. Nan jauh kinilah tarik nalia mencotok tangan. Sapatah sultan batutua alamai kejadi undang-undang badoso siam menyangka. Kantuit sultan bunyi biola paluah bau minyak London pendeknya hebat. Hebat. Ada itulah menggi nan tak tahan. Rasah tinggal di rumah gadang juga agak pemericang buruk. Bilik saraso baru galuak kasua balapit penjamuran awak bansai pipis telingu tapasuran kau bejo. Marantau sekali nang kostan bukanlah rantau nanda ulu. Bukan ke Jambi ke Palembang indak pulau ke Bangkaulu tapi malapeh Selat Sunda Betawi sampai ke Batu. Batula separinduan disusuak mengaji dari alih diulang beretong dari aso mulai mengambang lapiak pulau iyo di ranah Tanjung Parindu. Mangko bakaja daerah pelabuhan dek takana lagu da ulunyo sangkit di kasang kota Jambi maso mengakeh di Gombaru. Bapokok di ujung lidah mengabet pada hijau daun semba ujung elo kepangkau ujung melibik kalisalah. Kini bermain di Pasaula. Di Panyalang matu ia mudia dipasang talingo tajam-tajam lego jorang anak kapal. Tapi saya barat ayam aduan. Awak lah nyatu ayam kampung pai manapa kagalanggang bangkok busiam na balawan.
Mako taraso gamang dinarami. Apolai uwa menjalang mengelim. Kok darah beransua dingin, kok pasak taraso guyah mincuang kareh hati berampuang. Taga dek joki kareh duo lari salang jawa di pasokan lompek selompek jambut pigo. Awaklah tinggal di belakang mandiri kabut kaki orang. 2 tahun lama risiko, nasib nan tidak perubahan. Dietong ganok di papa ganjia di kali lubang timbul lubang balenong di sinangku. Syukurlah condong lay batung kek falamah lay dapat bilai amak sida turun tangan menjual jajan nasi lontong. Baik itu pun anak anggadih nomor 2 lay pulo menjahit-jahit mambiat bangkalai barang sudah. Hadiahnya na laki-laki baraja menggalih koran raja muari simpang ampe pulang menggalih di sekolah. Namun di sinalah letak keadilan. Ko usau yo mati urip, ko iduit nyato tak berubah tapi pinaman tua dulu. Salamu mau nyi tanah jauh bertambah anggota cie batu kuat adia sida serantak raya di situ. Alhamdulillah jadi juga. Dipitih malah kurang rasaki nang tabang dia tapi juango galih balago babaliak pasukan tujuan awak nang surang komandannya. Nang saibarai urang baburu tan lah dilapeh hanji yang lupa gagok di kaca rimbo nang satu empat mencari baun jejak baru. Sabalik hutan ditapak gilo bersorak-sorak panjang bukit jalurah Pareso. Namun data indak datiak pun tidur payah kabega-bega sajo. Lai sadarok dua darok tadanga sayu salah anjing. Kemudian nasuni pulau bakaja indak mematah hari bertambah. Dek sabab karena itu daripada habis masuk elok dialih kena lain netan ke pasar tanah abang kamari buruan berpisahan. Kanio di masa itu kain sandang banyak keluar batiak saluran pemerintah. Bandanya badan koperasi ulu dari GKBI. Baik itu pun palekat merek Cepadi Joku pun bisa di Bali masuk anggota baru dapat. Harago murah tarif isek di pasaran kancang lakunyo nan bak menjual kacang goreng. Tantangan tuang jolabonyo stan sakodi jadi 30 memancing kalau jerawai sesaklah candori tapian. Maka disimaklah garak jogari mairiang ngadok orang banyak. Pak gandang langkah tarinyo kamalo yang dibantu lilin. Kini awak jadi anggota mendapat jatah pembagian. Basa lingkik barabuik DO basasak paragang barang yang tabuak gantian keputui sekolah cari kawakan. Karena dek lai satu kagalanggang samu bapacu binan banyak maka orang tibu awak pun santai. Ko indak kata potong kudo balang alun tertungkeh nang tangguli boko dirabui agam juwo namun hadiah jariah bertarimu taso lama candunyo babaliak di ini. Hujan sabalah nalah turun standabe saruman bertuang kan kumanta tibo diato. Kamalimbak candunyo banda takah kaganang sawah dia. Tapi lah kagali dia hujan sagadaba. Alun sampai hanyut sarok laman alun batangah hisikulah. Hari tarang hujan punta 2 haroklah banyak nang kagadang tarumu nengi paman. Habis hari babilang hari cupik pakan bajawek bulan-bulan baganti jadi tahun anak baransua gadangnya. Sitini lah jadi masak sadang naranung-ranung panu rasa kasigai di gue. Adapun paja nang surangko balain dari nalain. Ranca indah mani tabao gapua antah kurih pendukan tinggi alun rendah kalampau. Ibarat konten dape anam narapor lain dak sirah. Bibianyo mandeh na manurun kok kulit bako risalinyo tambah saka manjalino. Tapi mantiaknyo walah orang bisa. Namu amatara di muka camin putas wo esoh kekida caliak sampiang silau belakang tanah malam bersikik. Dilo mengisai-ngisai bulu babada antara cacah ala-ala minyak arunnya rasuah karoge bulu. Asah keluar laki gintu. Lepong putihnya tiga lampih bertumbuk jerono sirah salingka matu alaman biru cando di lantak alupatah. Pandang pulau caro jalannya. Lenggang dari pihak pulang patang lenggok cualang-alang lapeh tumiknya rasul di tanah bahag lali anjir mako. Pagi rintang membaca komik patang membaliak buku menalun radio kabadendang nyula satu miriangkan. Pansano gadih rangsa isuak kan. Kabaganti mamak bakat tubah. Indak kalau balunak-lunak di pantai satu menyudahi alamat barantai dalam dia.
Tagai duit di perantauan hilang di mata orang namanya. Di tengah rimbun daun limau bindalu basatojo. Itulah bumi biaya topan barayun bantu pengaruh. Ba itu saiknya gadis siko tak dapat batu tua panjang duit dado ikan makan. Kaba apa lo ngapa? Kini lah cok bertandang anak muda marau di sudut langkan. Kok mengecek bagi siap banyak amat tu bercurito kadang-kadang galak bertahan. Juga barado pepandangan meja tetek mantaroi. Di bawah kaki basabua dia teh tangan bapalun nawak tibu baru merangkang. Tak paso tak tahurangan dia pura-pura tidak hujan. Tapi dek badan tak datang tuo saja wawah lah balik dari sinan merasai kuboda ubi. Mako capek paham mari batin. Kurang baru mengensiang kain nawak lah tibu sebarang. Baru saja tabang melewet lah nyatu alame inggok daun narimbun di kuaknya menuju ranti yang nak encakkan. Aku diparapek malah pagaladang. Dibagi agak joagi api kuah jejangko digarikan dan sampai leso parak daguang. Nyampang ko ndak kalantai sabalulunuh larabah mungko dituwe. Mungkin kabasera ai di bumi kateba malu di langit sumpah ke badan belum buatnya. Sabananya kalau ditupiak pandangan dakok di layang caya tenan jauh. Di sigi-sigi ketandangnya di silau-silau kepala pah. Mako taradok kawan setini ko lai saulah parangnya. Indak ba anak muda kini standa ulu patuh dari kilek menangkuk baru mengiong lah tagagau saja untuk tahu. Pajako lai babudi. Hormat besopan tapakaikan tampan tarati adu puluh jaban tua tidak ketinggalan. Anak orang Sunda Cilamaya dadang membawan tiap hari. Karajo di balai kota BA tambahan ujung namu sarjana muda Jawa. Ndak lama bana berkenalan tibo malah sudah pinangan. Sekarang katu jurun giangan putih pakai ketangkanya laki cincin balarotan. Nami saja semula tak. Kok dapet pinta jo pintu kebuliah kandak berkandak. Nami nantu iyo orang awak. Ndak dapet nan saling kapari iyo nan saling kau. Ndak mungkin nan sanagari orang salua. Janta lampau mbak nambah dabua sehingga sekilang ayah bangi sabat teh terata ayah tam jauhnya sialang balentak basi. Pendeknya tatak pilih kami nang kabar. Namun nampaknya ditarah hendak tatarah nambak menarah batang santia dirateh jiwa menjadi. Ditagah hendak tetagah nambak menagah ayi dia dilatih jiwa menjadi. Ayam sebungan sadionyo dek malang kok menyembah. Jo si dadang duluh besuo dapet menentu katagalah. Kalau diagak di kanang-kanang dimasuk semangsu itu tapi jiwa andai orang. Baju kesungguh lusuah berketak-ketak hilangan. Labuliah mengkode rusuah mendatik rasul hilangan. Sebab itu dikatakan sesudah janji tepabuet diresek satu tak berisi. Pipih hindak simpanan tidur bandala pangka diambau. Usah kanong kueh keparalek jangan para beli kari baco. Batanak sajo lacok talai taisok bali batang. Upah tajawet kabut pincang jari pontong cincin tekarang. Sialah orang mengkatahu entah kok sukan namarase. Tapi sementang pun itu Ustaz, disikolah letak keadilan nyatu kayu Allah Ta'ala pantang nang kalam subuh tiba. Iyo juga kata orang pandai. Iyo buruak ado yang buahnya barang suatu bahakimah iko malah pemujuk tangi tapi dengan orang lain. Ndak disangko ndak diagak datang orang pihak sebalah sebondong pai menjalang tujuan menaki hari. Tibo bukan sembarang tibo sarato juadai nyolangkuk pembawa buah tangan. Tarapak talam tengah rumah berisi segala buah baru tiba kue-kue tiap talam bapariasan. Di antara sebanyak itu ada sebuah pilihan layak. Baraleh di sapu tangan balantih karat perak. Takana ukia joragian jumbai bajumbai pucuk rabuang heran lawat memandang. Disiko talatak pitih iya bana pitih sana. Uang karateh baru-baru wangi terdiri alun nilang badaria di sentuhannya. Mencajak ke tiang bersusun, menggarik-garik ujung jari dan suam menjelit tumbak naik tong salai-salai dek malu bertahan saja. Anak siamu dalam pagi, aku di dalam pangarisan. Dia beramuak dalam hati di buku ndak kelihatan baik itu kuning dan alun cukup dan sedonan tunstan. Ada puluh kasua sepasang meriang superai serong banta 5 josopa masuk puluh kai selimut kalang koi. Sadonya untuk anak daru. Baik itu cara orang di sini awak pinjaman.
Sapai orang nan banyak dan picik-picik punggung tangan mungkin kuah badan dalam mimpi buah hasian kurang nampak. Lain pulau amat tini nyu manangih ta isa-isa indak jaleh warato. Antah ia mato tanu syukur de asaki datang maunto, antah malu raso disumbang kesingit bana indak awak. Mungkin juga puji kiana elok rataknya tangan pajabak talagu di bawah gunung. Atau barangkali sabaliaknya taraso bana hinu badan bejua kontan anak kedua. Tapi bisa juga mau pek lagi. Mada bana kanai sindiran bak alang-alang taga bingkai muko di mana disuak. Hantah. Pendeknya hantah. Nan nyatu ba itulah nanti jadi. Tuhan menolong di caronyo alek langsung inentuna ya syukur lagi pada apa. Itu di tahun nanaman tekstan. Sesudah piti bakari 1000 jadi cek dia sangke Soekarno berkuasa. Lah dua baban talapit ini. Tinggal si Anip di STM, si Sarial sekolah dasar, si Linda mulai masuk. Di dalam tahun 65, masa itu bulan 9, tanggal 30 tengah malam, lah iyalah si anak Arab. Induaknya Siti Komunis, bapaknya Kunun Soekarno, nama Jawa atau Sintua. Satu lagi ya satu banamu pulang destak. Stantang paja jadah nangko tangihnya alah urabi. Patiak babunyi patih tongga mangguruah sepanjang malam. Tasintak nagari santero heboh laurang berkuyur yang lewa kasudit-sudit bumi. Tapi da izin Allah Ta'ala masuknya Tuhan menggerakkan. Maka mengamuaklah pendeka judu balang urang bagak dalam kampung tadi sepagari nagari. Nantahan di gundam garagaji, rek kawe ulang nyabasi, ndak nyabasah dalam ayah di hati bapantangan. Mato sirah detanyo sirah batu kuat pandayang. Tapi alun cabuah nyala datang di masang itu nyala tibu lasia ndak lasoh pun tidulah tabangkai saja tahu. Itulah RPK yang namo Kanstan tuo nyo bagala sarwedi. Tanggal 31 menjelang subuh, dilipek ait namba jelo di basuh malu namba teba. Anok lah kininya paja sudah lagadang sigestapu umur tak sampai keluar. Tapi sungguh punan bakian alun salah saisinan saja. Walau apinya yolah padam pun tuang barasuk-rasuk duo. Dia pun dah biarlah memutih kakinya menipak-nipak. Sebab pihak dek kaum si komunis atau si marhen bako paja sadonya tak sarangat. Sinan pacah cekak bondo, cido mencido tengah malam pakiak juga ruang bersautan darah di duit mana sungai cabuah laju. Di pangkat tahun 66, bangkit kali ini anak muda murid sekolah memberontak. Kami juga pi pasukannya. Tak bantu siang di malam lupa makan lupa mahapa gilo babondong milih mudia demonstrasinya namukan. Ndak nyetakui je bulalang alun kesuri juga rata mati pun aram tak usahakan. Sabalun kandak dibari di manggagau sepanjang jalan Bilalo di tengah labuah betul lalu di kampi kenyong. Trikora jadi semboyan nampera ke buah tubuh PKI keriganyang. Pendeknya lah lanyah laman istana berturu-turu radio tua merentak-rentak subandrio. Kadi tangko ansi Di antara orang banyak lain menyalek nandiawak sianip menjadi kapi kemudian menjadi kokam. Sajak memakai jaket balang tekanak baret hijau daun sarupo rajo sepatokah rasu di bibia tepi cawan dak kepucuak tianong. Siang ngilang malam tak pulang jarang bana amatan di rumah ngilu rapik berkumpul-kumpulan tak sekolah tenda. Mancalia semangat anak muda tanta bayang masuk sampai ilmu menjalang tahun 50 sangkit awak jadi pemuda. Mariam Tomong nambah lawan mortir jogeren bado isi napang mesin nambah sosok pun olah pistol jogaranan. Di awak di bambu runcing saja padang bersintak pepanggak tanpa yang tinggi bagi balansa kasih baladonya tinggal. Tapi dek tuah pakiak merdeka dek lantang nimbawan jilat. Dia mati di bawah tinak buto di bawah mato sinyal merdeka dilewatkan. Agak mendera. Tapi 20 tahun kemudian tasingguang lupo nalamu kini memuruak pulau Bali. Darah hayah turun ke anak warih jawe kemanakan katu pusako bapakai kan nikolah bumi. Kalau supadan dianjak orang loh, pamatang di kisah tagak bana bacandori tugari, maka tunjukkan waang laki-laki. Satapak usahang suri sapadi jangan bapayang, haramkan berbalik pulang biala tanah nak kasirah amuk dan samur ke alam.
Dek yakin tindua barani dek bagak karena bana rabah laju kaju gadang lah dek lagi yang tak bau. Baulang sejarah tanah Minang mati kabau si Majapahit mati di sindu anak kabau sinan tuah negari itu. Basuo pulo dalam tarik takabuai di Raja Yaman lobo jetamak nang kemuko baliau nyato salaniai. Kaabah nang kanya guluang Mekah Madinah nak nyolanyau turun hukuman dari langit babaya kuntan kesalahan. Gajah di mamah buruang pipi tantara punah dek karekel. Rasa ide urang berkuasa nan di bawah nalam empok bijo barandang nala tumbuh pisau saruang. Makuba itulah kunungan terjadi. Kini bendi batu katuan kusia mencari kudo lain manduo candolarinyo barapi-rapi bunyi candu. Kocok karate lamu dicabut karate baru main taruh mandan digeser tabuh bertambah kadang. Batuka colok negari kini. Kok bagak kanio baganti-ganti kok cadiak sekali surang kayo basalin tuah balega. Kini benamo orde baru salamat tinggal orde lamo dinaluri kita bersimpang. Baliak cerita kesian. Kanio salamunang ko dek rintang ganyang kaganyang dek gilo jadi demonstrasi cayah mahapa pelajaran kawan tarikh awak Afrika. Diulang setahun lagi siang malam lalu di buku satu ujian penghabisan. Alhamdulillah. Barakai vitamin tempe dek ebat gizi kepada luwih dua sianik SMA. Lai taraga nama nyambung. Cainam masuk fakultas takito pulau nak berurang. Tapi kebaai. Buah ranun panjuluak sayut dipanjek indak tagagai kadioyak batangnya gadang. Kesudahannya ditanuang saja dari jauh didagwi sambil meningada. Memandang saja yang labiah kan buyong memakan rasul nak mungkin rasai menjadi manusia. Ladi cubonyo cari karajo sambil mengapi-ngapi ijazah masukkan tua keluarkan tua lamar kian mohon kemari dia cari lowongan. Tapi lah mipih tumi sipatu caya diploma dek bapak luah tabuak sarawatan tengi dua karajuan. Usah pegawai kadiaru jangan keduduk dalam kantua umpan pandai luaran patah ikan bertambah biaju. Ya memang itulah kejadiannya Ustaz. Salapeh bidua kesubarang jaso pandayuang ilang lale. Anjiang pencari da ulunyo di bangkai ya wakasan. Apo katenggang tudang daun hujan tadua badan tajam. Nyampang merawak dalam sama adolah juo kegunonyo paubek lapa kambiang litak atau kepupuk pungutan. Iko tabuang tengah jalan stan leso di kisah orang lalu caya di lanyang bodoh. Tampan kajadi serok balai untuk saya. Hampir setahun menganggur rusuhlah kami memikiari. Hati siapa takkan cameh menaruh anak muda matah tinggal di dalam kota gadang iko bertani. Rasu kemati di bilik orang rasu kebusuak dalam tansi atau tarambau keminuman tagoda aju di jeganjo. Pendeknya kalau semalam indak pulang matu nan indak lalu lai bagai-bagai dayu nanti. Apa lai pihak mandeni. Awak menyedok darah rendah sakit mah menaruh pulau indak biah banyak berpikir sah takajuitnya laraba. Kadi kirim pulang ke kampung indak nang kontan surang dulu. Lai bana bamamak Jawa, di duit bansai anaknya banyak. Nasi jolong lai tak habis ba memakan nasi tambuh paham lah sultan. Tapi syukurlah. Barakai banyak pergaulan kaki capek mulik nyuringan lain tak lama matiaka. Sianip karajo bengkeonda mangli sambia baraja. Mungkin gigi hayahnya nan tersalin tak amaknya nan menurun kini alah muka surang. Bengke ketek di tepi labuh arah menuju dua kota di jalur jalan KBKC. Mencari anak lava takut memandang pajale mampe. Pihak de kami nan berdua sananglah bana dalam hati. Walau indak panuh melimbak hadiahnya alun dapat tolong dialah. Nan pangka untuk dirinya lah salasai baban pikiran latalapeh itu nalabiah dari. Baki hamaknya dipasankan usah meminta-minta dulu nak jantinaman patah pucuk baranan dua itu tampuang. Sementara menyang-nyang rumpun sadang melambuk-lambuk ure. Rupanya junjuanglah condong ke subali stan gagang menjulai para urang sinyai yang merasa. Atau baalai, de itu pilihan kemamakai. Randang kalio tak nyorajan pangik kaloi nyomangkeliang dek baliau tempe yang ketujuh gulai jaguang di sembahnya. Adolah kaji berselisih diantara bidua ke pulau Sianip amara pulai lakit lah galas kanjani.
Lah dietong dibilang-bilang di papa dikiro-kiro di kana tahun nan tapakai. Kini ko menjalang limo-limo tanggal larui kumomeng. Kalau diambil misa ke hari tagelek wakat puasa lalindo cayo mentari panik menindak pangilai. Joko di silau wadok kalai alun bara lari pesanan. Di suara suaka batin si kuala kato mahanan. Caliak dek sultan radio kaset keluaran tahun alape. Rumah-rumah ndak ame walau model agak tinggal. Cuman coloknya waran suap kuda memutiak sudut ke sudut rabi seketek ketalon. Tapi dek barang lamu bapakai suara kini lama leo. Kadang-kadang menggulung kita direwin buah-buahan parekam tanam. Walaupun batu baru wakinya baru kasetnya baru dari toko. Nah lagu tetap gak selesai. Rupanya kata orang tukang stan. Headnya barang sudah licin. Karet pemuta mulaikan dua pelatina ala kananya. Lai tacito nak manuka tapi onder dil sari pesuo umpui mahalamu kasudah menyita badia semua. Kasudahannya orang masuk ini. Kalau dulu mengangecek alun tembul play kata jamah lari pitanyo laman jujui bunyinya berdantuan-dantuang rasu kepacah kota salon. Lah habis lagu sabalah stopnya malan tiang surang ejeknya pantang tersinggung teresik pintu lamaranggang onjok kan pulau ditabar. Barat jadi dangdut pembuliah saluang dirabak ndak menolak lagu kesidah jadi duo kaset balerong lokana. Ini Maleo Ustaz. Maleo. Tarado mencari penghidupan kinilah kan dua tadi gitar patah salero wadang-adang banyak lagi yang lahaco penyerut darah pengacuit peguat. Kok tibuan sip marangah pariman main tai taruah mako dicari jalan marusua mainda aja kata badia lalu nak gigi dari lidah. Sabui pulau cero manggale. Buat di musim kini nangko kalaulah pokok-pokok tangguang kurang ligat menuka mode barang utang dan dipanggakan. Alamek ketinggara arah tan menggaro jalan ditaka. Mungkin sultan lah tahu juga. Barasolah kesipai daerah kota tinggi kejujuran atikam. Ya lawan saya seliongi risiko gensi parang. Walau banyak di pasar Tanah Abang Ngaragomer yang dapat ini dia. Namuhnya antri kabelot membuang kue kagalodok basalingki di pasar baru bahasa lagi kesenen juga. Padahal barangnya dari Cipulir sandal madain Cibaduyut ke meja buatan tabegindo. Tapi ya sah belanjo ke toko gadang kane sulo tidak membahas itu nan dunia ramatari. Dan itulah pulau tua agaknya orang mencari pelayan tokoh nan mudo narancak-rancak. Gadih kami murah kucindan jinak nan tabang-tabang raok pandai menjujai orang lalu. Atau bujang nan elok tepamenan curiah jaringan bidia orang penggalak dari Jawa kecek lama mulut ganto. Pendeknya kok sampik-sampik saketek kue salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah. Namun dek elok ungguk ladonyo dek tunggang mato karupo joge mai barang balalukan nurang tarambau babalanyo. Kadang-kadang menggi menurut lo kok ajak si boy merayurang. Dipujuak diumbuak-umbuak dipuji disanjung-sanjung dicubo pulau resek panjang. Babalia awah penarangan Ustaz. Di bayinya becari bungkang di basuhnya aja kato-kato awak dituduh tua genit sialan segala macam. Apa katenggang orang gaek menyipak cuci di babak tapi kata ndak akaran dia orang bayi sawo dia. Kebal. Kalau dicalia isi kadai di baliak-baliak buku utang di silau pipih di kota, mako camih tibo rusuh datang. Sebab itu ketua ambo tibo pirasat dalam hati beraso galih ketau cang kadang singguluang dari baban tinggilah sawah dari bandar. Di sebab karena itu dietong malah mato barang dietong secara dagang. Kok lai galih bau juang itulah rasa Jawa. Kok amih balampih tinggal yang itu nan tidak amih. Nan bedo ayam tabang di paso-paso pokok abih tang belum buat mungkin berkujui badan diri ke mame ini ke bayo. Pendek kato singkit curito sesudah ditampi dindang tarik ikisai dadak jemalupi dipilih hatah cie-cie. Rupanya dari bakiro tahun lapeh pokok susut pangka tamakan tabanam galang amat raja di kuastini di London.
tapi syukurlah. Utang katoke lai lansai kontrak kadai lai talunasi julo-julo taisi. Sesudah diulang-ulang bak menyapuah dibaliak-baliak bak memanggang ditungkui itilantangkan makotigolah pikir digunjainya. Dipulangkan kadai kenampunyo dialiah langkah kena lain. Tanpa balah dia itu. Ndak sesuai ongkuih jo putaran kadang muaro dari ini. Coba pikir Ustaz. Selain dari seo tampe na lampu wajib dibayar, pajak memajak mesti lunas. Kemudian ado banamo uang sampah, ado bagala keamanan dana itu je dana itu sadonyo tak boleh ndak. Alun lai pungutan kepungutan nalia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam pendeknya sambuah sekali. Lebih tenenggi alun. Kurang pagak minta bagian nang kida tangan menampuang dan suok memecik botol mencuangnya obang TKW. Alain pulau mak memirip dari baru tangka baru tangcah salang cah mambon membayar sekali aram ditumbuh di garataknya. Di malah kincia kabalenong stan naya ketek roda laumpang alun tidak naik lagi. Maka tinjualah pengenal masa itu. Padu batan yang disenayan nelok benarak bola limau dan main di tengah sawah. Dibuka kadai di rumah menggalih barang garabat dicukupkan barang harian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok, jo sabun, taruh ke barang sayur mayu, kalontong, manaruh pulo, ube-ube, ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manis je minyak tanah, minyak arum je minyak angin, minyak pisang je minyak ikan. Nantak ditaruh minyak badak karena jarang makan dah. Tarado usau baru nangko pada mulonyo lai selesai. Walau dari Yoto turun ke Bendi tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah saulah sajo lari kudo mak usia ndak payah bana orang menompang sampai yo. Gue di RT tampe tinggal warung na inggi latanamu bayi lamu ambil baru. Dek lamu bakal lamuan mencaliak kayun lapau wawak lah banyak orang namai gua tiak subik bala pokete agak tada yuak jalan Bendi. Tapi karena wawak orang lamu barang pulai agak langko. Langganan tatap gak semua. Namun heran Ustaz. Dia tonggano di papa ganjia galeh bertambah susu jual di mana pelah salah sini. Rupanya Ustaz, jual bali tinggal di buku benurang belimpik-limpik lah banyak utang mati. Kini ko kemari senjang. Maju antah suri pun bedo bak mendapek buah kepayang dimakan mabuak di tuang sayang. Kok piutang di loro panjang alamai dalam makan karet. Ndak dibari orang mambon utang dalam wilang laleh. Aku dipakai malah ilmu balang-alang. Rasu angin kancang jateh di dua benang cie-cie. Nyampang kok tali agak kandua disintak besi gulambek dian suruh memuntah ke kepala. Tapi Stan, kini tiba penyakit baru. Antah siakolah nan bini, antah dari Maret tanggung jah. Kabar berito bertarimu habis kontrak tahun muko rumah dian-dian orang punya. Padahal selarui selama nongko sebelum jatuh tempo baru pitih dahulu bahagia kan nalun kandak nonenta gantung. Kadang-kadang baru menyuok nasi tambuah nala minta. Lah jo bagai caro dimontak, dipujuak diumbuk-umbuk, diganja seo dinayakkan. Tapi buah sandek tajin tak lalu bawa tak dapat minta suak atau putih dibandingkannya. Kaluak. Ya, apa boleh buat? Dima tumbuh di mari siang dima beranak sinan di buaya lunlah badan kata dagang biasa di galombang lah si sombak mampe dan sadang dilari letak goyang manga karam di kuat. Salaweh nang kunagari lima wilayah di dalamnya. Antah kuluwih singalang jemarapi kariang singkarak je meninjau sunyi pantai Lawik Piaman sinan si BA kata lantar itu sumpah dari rumah. Dijakui kisah saketek diganjua kabar disuruhkan nak langkok ratok mainggi, yaitu cerita tentang Sarial anak nambujang merampil. Iyo juga bak kata orang, lain koki lain masaan limu anak limu parangai siang pulau sifat Sarial. Pajako bak jalak ditak, mato lambok kumbang bataduah garak lamban sari kisah maha tua cendok kemati tapi akanya jelo kejelo. Pakawan memilih-milih bermain nala kadarnya hobinya bermain catur atau surau tiba.
Mungkin dek gadang jo perasayan menyimak saja ikete. Nampak paritong dalam hidup menangkuk panaan tingginya mulai menakah jadi orang. Ulah dek bansai engko juga sebelum tamat dismea lah dian sua mengecek-ngecek para sunia kalan suang cito menyambung tak sampai. Usah diangan tabang tinggi bang. Awak kanya tu anak puyuh sayuk sentiang baik gua indak. Kini-kini wa amba pikiai sua indak tagamang ban. Kalau menurut pandangan ayah, daripada karajo lain eloklah pai jo abang yang bagabung di bengkel unda. Sebab ke karajo sekolah tangguang kamanggale pokok tak adu kabakuli tak mungkin. Kalau sekadar cari makan memikirkan parian sejangka, indahlah tak digamangkan. Sadang samui di batu lai, duit lundi di tanah lai gapuak kekumum itu manusia langkuk di hati jo pikiran. Tapi duit bukan hanya untuk makan. Apalagi di musim kini, modal gadang ngalung jaminan titel sarjana ambek diarok bagak saja ndak pagum. Kapan dayan nan kamanolong keterampilan katurang kini, itu nampak diharapkan. Mandang ngarung yang nan bakian, tarumua anak tamanuang sepatah kato tak terjawab. Paparang hati di dalam mencayo nampak kemuku, taganang canduaya matu amaknya menangi. Tapi biarpun lampu kuning lama ngijok kode berhenti dah dia kia. Namun gas ditancap taruh marawang-rawang bunyi oto lulih beliau di semer. Entah sialah menunjuai di makulah tadi pengana. Selesai ujian penghabisan inyo karajola punasi. Induk sama ngaju piaman balapau di Kemayoran kurang penyantun nelo ati tak penuh disebut nama. Dia yakin kebadan surang kakuk karajo tak memantang namuah menjadi tukang cebok kini bertugas di penidang. Oke sayang gaji lumayan kain di baju batu kami kesamia kadang-kadang. Indak lalamu antaronyo dapet rundingan dobos lapau si Sarial masuk kuliah. Antah baalah curitonyo kami mendapat satu masa. Nanya tu malam karajo laponasi siang berulang ke Salemba mahasiswa akademi jurusan Panggian. Dek pandai membagi masuk bagi dua sambil memapan 3 tahun lamu kuliah tamat sekolah akademi. Ala-alah gadang hatinya talabiah kami nan berdua jo tangih anak disyukur. Tarimu kasih baki haju anak kami di Subarang. Rumo tak jua ke di balai jo, ke Tuhan doa dipuhunkan. Menjadi amalan lah hendaknya tongguang-guang ke Sarubu ke Panyong-Panji ke Medina. Rupanya Ustaz, nasib kabayak dek Sarial satu ditugas satu tumbuh pakuak sepancuang lama mutih lamaran karajo bertarimu. Ditampek kenurang di BRI di Kantua cabang tingkek 2 dalam wilayah Jatibarang Dakik Cirebon Jawa Barat. Wa in syakartum la azidannakum. Maha suci engkau ya Allah dan membuka segala kunci menguak segala pintu Rahman Rahim salam. Maka tanda bagi orang je bersyukur dinanyakan orang tarumah diimbau surang orang siap mendoa bagi tete. Hadirlah jiran juta tangga diundang kawan-kawannya 100 anak orang sekampung ajo di Saruga bidu. Aiko berito kami baris tanadu sebuah kabaganji. Di malam semalam itu kami lahiran lagi dinilai seketek tapi dia. Yaitu paradok surang anak gadis memakai baju bunga taruang bertandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka kulit dan agak karaangi hiduangnya hilang-hilang tinggi. Asah menampak si Sarial dua-duanya tak senang diam mengecek menjelek bibir matonya mengalok-alok. Yuk sebentar mengaruak tas sangkuati meresek pipih kiro mencigok cemin ketek marato-ratukan badak atau mencaliat tinju bibir. Ramahnya bakalabihan. Yawak pada ayahnya bamak kenduk bareh. Mana tiang lincah kada puak kami sifat simpuang muka bulakang. Anak sia kulaku paja muka sekari ke bana. Selesai orang mendoa. Sesudah minum jemakan alik lapai surang-surang tinggal aja seratunya. Inan terbuka turun jangan pala buah minyak dalam mati ke kami kata dirapatkan. Di inyo menaruh siliah hudang kami menyimpan pinang mudo taragak beliau main pun kan dalam cara norma tangga. Rupanya pajanan cakul calon tunggal untuk Sarial anak kandung di Induk Samang Tamai PGA Kota Padang. Kini tersimpuk kalau mangko bajariah salamoko tujuan jaguang basera kan nak mamawi kenan tanawa iku malah mana budi.
Kalau nancito da ulunya Ustaz, nak memulangkan anak kabako jan pupih jajak na inggi di sambuang rantai pabisan. Tapi rumit menolak sambah kurang nembak mawah agocong. Takwik menjongkik pangka penawangan, menyangua ujuang nembung kuat duri lanyato kemanyangkik ranti yang nampak kemencucuk kata buah minyak binagari. Padolah itu nanti jadi, dilapeh anak kepiaman dilapeh kuaya mato. Iyolah dapet mendiat, tapi tak dapet bakal hati. Samisa memakan pawah muda Ustaz, awih lapeh masam tak hilang katanya tinggal di rakungan kata minyak tinggal. Babuai tani di janjang tingkah matingkah buah rato. Antah muju antah mau pe apalah jinia yamato sultanah saja mana. Sesudah alek baralek alek nan tidak seturugi mako batulak lah anak kecerebon jadi pegawai di kantor abang. Mair yang minantu baru sinan dimulai di baru rumah baru segala baru kok untuang etikat bana lama. Di rumah laba pulangkan, maka dicarilah kontrakan baru agak keluar kota indak jauh dari sini. Maka dipilih daerah ko pertama nan agak murasil, kedua nan mungkin buka lapau, ketiga mendakik-dakik yana. Kok lai singkek kedapet uleh lamah ko rasul ke membilai. Apa lai ya wak dia surami, kini tinggal 3 beranak pada lacok. Sesudah caliak kian silau kemari pandang ilia cigok kemudian dapatlah rumah-rumah ketek. Dindiang tadi ya tembok sepinggang talatak tapek di mukogang di laman betiang kawek balampu neon dia tehnya. Iko pangkalan anak muda pupunan pareman tanggung cewek yu cowok bagalundu sarupo pasataranak. Asah mugari akan masuk sasaklah cando muka lapau jangan kenurang kemambali kalalu saja keselingki. Nyoputa lagu dangdut manari maradai-radai berjoget asal meliwak ba'a surainya kamalarang tarasurumi. Talabih bana malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur turu ramabua. Nan senjang bana mado istan sudah membali rokok sabatang nak berutang limun seboto paremen menembak saja. Kalau wamaknya menyekadai di maraok pareman taluak labek di muka arak-arak. Bukan basasak babalanjo Ustaz, tapi main tai canta gelek nanetan tanyo katanya naninya meresek panja na lain menjangkau kota. Lai gak surang na membali, tapi kep yang alunnya barikan sosok pitih na dimintanya batangka awak yang kakalah. Silinda pulau nani kadai alamai indak kejobali. Ilo bahandai bekucin dan marayu bakarataran tinggu apa jawab piciak yo. Jangan dicuba menaguanya konon kok berang mengatui. Jawabnya beres besok pagi. Tindiang rumah Pak Kuasate bonggok-onggok di halaman tak siawang ke itu. Pak RT tak mau tahu Pak Ansip agak manggau iuran bapak dia. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh bertambah sesuatu. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah cok kurang bapak dia. Maka daripada karam tetunggang dibuang sawah tentang nangko dendang nganok lapo batutuik baranti dagang sementara. Syukurlah hamaknya bansona lasak baputa juo balem-baliang. Nyobuek lapek nagosari langkuk jekolak jusarabi patang menjual pisang goreng. Ilinda menjahit-jahit masuk tempahan anak-anak termak lepis jadi juo sulam supera yedok kanan. Nan menenggi tinggal memawa rumput rages tan tahu tamakan di nanado tahu memakai nama rasid. Lah cok tapak kuari munsaji kok wakatu indak berputih alun abang luak lah kami dah ulu sampai dari ini. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lupa masuk pai batandang kesianip taraga berdua. Tapi baru saja tiburi janjang lah buruak caliak minantu ayah talatak dan diaro. Anak mulai mengaluh panjang. Parajo jarang nama sebut mintu sakit di kampung pajanang gadang kabasunai dan ketek agak pendamang. Pendeknya lah rapik paga baki lalu lah harip pasak kunci pintu bahannya wak kemalak. Waktu amaknya sakit seminggu dirawat di sebeset datang Silinda pai bayo. Inan pacah parang Libanon bercakap ini jurun sana. Hampeh dalam bengke ganti baju abu pasorak kurang menonton. Paketek sasa kesiannya.
Inyulah nyato ditimbangan tara juawa memacikan, tapi naraco ndak setimbang mengati barek tojo. Nambak orang membalah buah cek dipijak cek jangke, disangku wadiak namanya orang silinda nan nyusi. Saja itu pasak meranggang putus hubungan diplomatik, parang nindak damai kunalun dek Khadijah Tuhiwati. Mulai setampuk dari tanah anak dinang jadi asuh dijujai pagi jepatang lah kadang ipo kabalik. Entah. Kalau dilihat pada umuas tandi buat tenaga cukudarai, maka taradok mencari di iyolah kampuah nabawo. Bukit tinggi lurah lah dalam kok panik lanak beranti kok patang lanak pamalam. Sayo patah paruah lah pape tak gunung labur panjang. Aku padolah malu digalanggang diurak taruah nyolai digajua suwit kapautan balik ke kandang meluasa. Mupakai kami nan badu sesuai tiga baranak pulang kampung ke nagari. Sawah lai para tunado rumah kadang tinggal mau diganang tapi di laman ayam juit di pakambang tanah minang sambil jalan. Kalau masuk pantai Padang peliwit satu labah bunyi kapal Sugiro Kamarape. Puncah pesisir depan kami heboh bahannya bubuh tunggang wah aduk pintu. Lalu bayu semakin dake basasak kurang di dermaga. Layuk melayuk sapu tangan membalik lambayan di tarali sama menipeh ke bawah. Kok barang lah bau buat nenggae raut di kopor nan mudo kilo babadak pecah kali ini bertangisan. Anak kapal selisia basah Roger dianjongan tunjuk ilia perintah mulia radio memakak. Tantang diri meenggi, tagak katagun di haluan indak peduli jurang banyak. Dilayang pandang kadare karena minang tampe asa nan bilang musim tinggalkan. Inan tepadu dua rasu, mahatam kerumpun jiwa menyantak karangkayati panuh larunggo sidado. Apalah rasu nandu, pertama rasu cinta talabu, kedua rasu malu di kampung. Kok cinta kadikatakan rumit lah kami menyebutnya. Santano lawi berubah jadi dawai rantiang dirimbo kepenanyo langi yang biak karate cinta nanalun tertuliskan. Waktu nampak gunung Dempo kebasaran dek orang pasmah mencaliat tangkamus tanah Lampuang atau si bayak tanah karo nantakana marati singgalang tandike di gunung Sagu. Rancak alamnya danau Toba santiang tampannya lawi tawa alun sabandiang yang meninjau tak sagagah dan sumber. Kecil orang hebat di puncak antara Bogor Sukabumi Manang Lastan. Just tinjau lawi selakalah konon dekelo ipe. Kalau manajun dari Gesteng menampuh ranah Ketua Agung kutiko lalu di Siboga mencari pulau Nagusati. Nah nampak-nampak pantai bumi di lereng jalan Kapainan. Pendeknya tindak nalabiah penyawa. Dicapuak kasih melakit di matan sayang kesangkunya. Jangankan kain ragi sasek salah panang lain. Raik orang naik kantri, elok dibuat punya kami baik itu cinta ke negara. Tapi dibalik daripada itu stan rasu malu menyesakku. Lah sekian lama bajalan baurek candola suang batu batarua alu kayu rukam. Ini pulang mengatik tangan serupa orang parang. Lah rabah karambia condong tunggu menyampi di nagari salodang menyerok kampung buahnya jatuh di rantau. Itulah upeknya cara sumpah bagi memberikan buah. Maku diseka malah hiamatu dipuju ati semusurang. Basabab kampung ditinggalkan ulah suruhan manehjo pituah mamak dahulu. Ara tahu madang dulu babuah babungo balun barang tahu ang bujang dahulu di rumah babungo balun. Ado pulo amanai kurang talukih dalam pantun. Cubadak tumbuh sabarih di bawah jagung rang tugakan sayang ke anak petani ibu di kampung. Santanu ibu jo baju diboka ipe adang-adang jokok memakai baku tiko raso kelusuan dipari. Tansanu ibu jo padi baniah ditebari serakkan sisi ke sawah jagung.
Sebab kalau bahimpun di samayan urek di bawah kabasawa pucuak jateh kabapalun pasasak patang kagadang di malah tadi kababuah. Iyo ibo je kampung di bawah merantau Jawa. Kaganti malateh hutan membuka taruko baru membangun ladang Jepara. Ditutuak barang nanado nalamu kamakapai. Diragang padang pengimpawan bertambah lawek minangkap. Tapi kok indak besu nan sadonantun stan samati mati angin. Jan barabuit suok jeka manakan nak susui tanaan mandeh usah sampai mituo jajok biliat asari gempangka. Dek sabab karena itu mudoden dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alun menyesul ke pusatku. Itulah hanya tandu beti jaso mana ke negara. Kini sesudah badala tuo kok makan sesuok kanyang bakain sahalai langkok. Dunia hadih taragak sudah baganjua lagi tua. Hanya pinta pintu sekete. Kok mati badan Deni suak disiko tolong dipandam di darah terserak daulunya. Di pincuran dan mandi jolong sinan juo mandi besudah. Dibakeh baraja sujud di surau nangku sembayangkan. Itulah kata sopan santun kata nak satu minangkabau. Dulu dan pai tempat untung kini babaliak tempat buku dagang masih biasanya. Saat tiba kami di kampung rumah tinggal nama dapati. Janjang rabah pintu gasau dapua condong tumpu kuruntuh laman sama parak maringo. Jawan nindak bepinggan nindak sanduk patah haraman naruh kono la meja di polisi. Maka diadakanlah segala cie nan tirih makanan sisi nalapuak ketik diganti dian sua surang sama surang nindak kesia menyeraya. Dek tiok dikakuk main pitih asa diawai main upah dan kunyi membali juo. Maka kampihlah uncang penyimpanan baganti alih sedik kampih. Baralah gana kata tanai ulu indak muaro tunggang lawi ditimboli kakak jangkuk kunun pitih lagi okey. Untuanglah tantang nang ganti yang dapat bilai hanyut nalai kepintasan. Indak disangko dia ngenangan datang pekirim si sarial mairi yang wesel sida dari istiminya dohu. Alhamdulillah. Babaliak semangit badan nan bak cikarau dapat ayah bak rumpi timporine. Sudah dicukupkan bareh baka taniai bercucuk tanam ke sawah mulai bertahun babuat kami bertiga. Yu bismillah turun ke luluak stand diayun tajak tinggi-tinggi mahunjam tibo di tanah tingkah ke tingkah penipang dua ke dua semangit itu. Sabanja jolong lay menakah. Banja kedua mulaikan dua cupik ketiga lama leo. Lahacok tatagun taga alih lupit guyah ngok bakaja babintang-bintang pemandangan badariak-dariak tulang pinggang. Kononlah pulau Jusidinda. Saja iduang ditampu hangok iko lah baru masuk linau. Cah menyilau ke belakang sabanta mahamwih tapak tangan nampak lonceknya menggagau. Amaknya duduk tersandar. Dari tadi gilo berkipeh lah kariang kawa disasoknya taruh sebentar. Indaklah dapat disasali stanio juo. Gadang garundang di kubangan, gadang buayo di muaro. Ulah lambek lamu dirantau badan biaso senang dulu kini tapaso minggu. Kabal. Pendeknya di hari sehari nantun nalun saliri kesudahkan. Menjalang berbunyi tabulu ua kami bakame balik pulang. Bayriang-iriang ilia banda tadayuak di pamatang saruman tentara balik tarang. Itu di hari nan pertama. Bisuaknya diulang puluh. Besambuang bisuak cek lai cukup sapakan besi tungkin sekubuang piliang aluluak banyak ketambah gadang juga orang sabani tabatanam. Kasudahanmu menyerah kalah. Tapaso upah keupah nang jinak juga menangguang. Allah dicuba masuk parak mengkasui batanam kareh di sisi di tanam mudo. Tapi baru tibur tapi ladang mencaliak sama jabaluka memandang rapek kayuana. Surui hati patah salero banyak lendak dari yo. Kok ditanam di Peranci 2 bulan mengkoba daun nentah kabilo kabarisi. Dilambuak cangkeh kepalo mungkin baraso ndak menginyam badan baran suatu waju. Diganang kolam tabe ikan bertahun baru kemamanciang. Tiaro itiak jo ayam sang banyak akuak musim pokok kandang mungkin tak balik. Pendek nyobak taimba orang bagak turun stan musuh tampak hati badampuang cakak alun takik latibo pacah mental kata orang kini. Tapi tak kena ketua guru tersebut di dalam kaji.
Walau barisuak ke kiamat dia penghuni kabalipek namun bijo tanamkan juga basuah juga. Ainda ada lagi. Dia utang kan yo dian suah mengkolan saya kakok diawai mengko jadi. Maku dirambah sama nambah sawa dikisai sasuk diraminyo dilambang tanah pasamanya. Nisa undang dinantuo kandai-andai dinamudo. Dia karakok daunyo kok itu rajin menjunjuangkan suak kejadi silia benar. Asah lai satu batanam indak benar pek menuai mengkatuk kebuyan dulu selidin diarokang. Nan pangka yakin ditawakal sabah jorila di palagi sinan latah pelumpukan. Di pado satu wakatu sadang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tegelek asa masuk itu. Nampaklah hoto Honda Civic mudiak menuju rumah kami mengimbau-imbau kalasnya. Tapi di simpang sudik laman noto tagak mesin beranti tekwa pintu tentang supir meranggang kaca belakang. Maka keluarlah surang anak muda. Awak gagah bakacumato kumis nanindak labek amek rambut ketua bawang-bak. Tangan suak menetiang kopor dan kida memindiang payah sarawit benang aja papanya. Mary yang pulau nan pedusi, bakaus sarawalepis memakai jaket merah jambu lakit sepatu tinggi tumit. Dari jauh nyola galak, sialah orang datang ko aku mengkasui dalam hati. Sadang menggisa-gisa mato tagagau amaknya di alaman balari silinda pemanyonsong. Rupanya si serial nalata togo tan pulang sarato anak bini. Onde, saju ati langkah palang nan bak mandi di anak sungai raso durek daya rindu Tuhanlah saja datang. Sabab Allah dia itu nyatui jua lai basaga kok lurah ado babatu taraso badan bapunyo bukanlah kami yang tabuang. Itulah bunyi buah ratuk di salotani kesyukuran. 3 malam minyo di rumah tarapak katodik sarial minantui membenarkan. Mangkulai pulang ke kampung dapat cuti perai sebulan di rumah hendak kamu bana. Adapun mengkasui kepulangan selain palapeh hubek rindu ada rundiang nama bau minta dia lah yang pakai. Kaba elok barito bayak patut digageh dicapekkan orang menanti ketutupi. Yaitu taradok diri silinda. De awak menaruh ketitiran orang banyak nak menguruang sangka menunggu di Betawi. Kurangnya kawan sekolah. Masuk kuliah di Salemba kini pegawai kantor dia si Beni namun pajatu. Asa nandari parik rantang dalam ranah kota nampek etan di luak 50 kota kalamai rang namongan. Tantang ti ia parangainya indaklah patut diragui. Sopan lai tarati ado turunan orang baik bayak rajin sembayang baik badat terpakai di masyarakat. Baalah wana tampan sigai cubo siasek batangan nausinan kesayah beritonya. Sebab antara si Beni ju silinda alah tarantang tali suto takabek tabuah sinta hingga ada awak matinya. Kok lai jodoh baimbawan sawah diangkit nenek mamak tambang disinta ayah kanduang. Mako sementara hari sadang tanang ombak sunyi yang ingin salasai hujan taduah kabut kuntarang dialah hambo malayatan. Kami barangkit ju silinda amak pai ayah di rumah di Jawa lek dilansuangkan baitu kecek si Sariang. Kanio dek katu surang dibulati katu banyak diedakan rundiang kepacik dan namanya. Salah kurang sumando di jalang malah nampatik-patik. Digiliang katu jemu pakai limbagu barapek dalam adai. Maka tumbuhlah bijo di tugaran tumbuhnya lalu disiangi. Sesuai padu jopadan saragam wajah jangko kalan suang dua mukironi. Walhasil salasai mendoa ketek di bulan nayak Zulkaidah. Barangkeklah anak serombongan tinggal mainggi sulang diri tinggal sarato jauh tuang. Lah sebulan orang bajalan ampiang kedua bulan panmah. Alamonantun badan tinggal mau nyi rumah yang sekumbang. Taraso banahinyo diri tan sarupola diang petah puncolingau tak sia mengamani. Anak jauh bini pun jauh kemanakan haram menyilau orang kulit yang tak bertanya.
Tunduk tanah biawak surang sawa ayah mandikan diri. Kok ni tak resek lah tungku takan tua ilola banta. Kalau nak tahu yung ngambo, caliaklah kayu mati tagak di tengah padang pasawangan sadang dikukut angin ini. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak urek tagantuang buruang nanindak enggok lain. Kok rabah badan bak kini mati surang di sudik biliak. Sialah orang nak tahu antah kok langau jauh saja. Lah 2 pucuk surat malayang menyuruh maknya pulang janji kan indak lamu bana. Datang balasan si Sarial amak di dalam perjalanan bersabar ya sabanta. Kini sedang di kota Bandung ditahan setimi si Dadang. Dari Sinan ke Palembang sida papasan karet. Lalamu bananya taraga cucu nak tahu juan duangnya. Mandanga jawaban surat mangka hati bukan kepalang berang pertama dilacut dan bangi bercampur buati. Ko indah menenggang anak takut menentu kata singwang jo kawe dan minta pulang pilih je antara dua. Ini ndak berparu ilipek lah nyato laki tinggal surangnya malala meradai-radai bajalan mbak kumpayannya. Awas, tunggu pulang tiba di rumah dan basuahnya kato-kato dan nasab dan paganyikan di sinan hatimu ke sana. Tapi di bulan nang kampe, beliau tercogok turunoto di antara cucunan bujang anak sida nomor 2. Tapi tahu sana. Mancaliak nang tanduang datang bangi surut berang tak jadi hilang sugalo dendam lamu kasih mawaliak semua. Bahasa sebab angko itu. Bukan pitunduk menyepakai atau alemu pasak lidah hendak pulau tapi jebini. Tapi takana pituah mama. Sapatah kaji berselisih manga surau ke ditinggalkan. Ujung Jepangka nambang sial sah labu buat tanggakan. Itu di ambonan tapi dia. Sebab andaknya berumah tangga kos pantun lama menikopi stan. Kok nak tahu di lama kopi cubu tunggu sampai tadadak. Bialeh cangkia karak sabuk sinan bana letak candung. Usah pak manik-manik tabu makin kau juang makin nambah. Konon beritu yang bodang. Adapun memua perkawinan kota bagi kepada 3 masuk. Menolah masuk nan 3, pertama masuk bakasih, kedua masuk bakisah, ketiga masuk bakasih. Nan dikatakan masuk bakasih, sajak nan dari akad nikah sampai mendapat anak cia. Siko menjulai bunga kasih bagaluit sayang dui buah baranang dalam cinta. Jalin bajarumek kai bakai bak pengarang bacarai Allah di Muhammad sinan berara kasih sayang. Yang kedua masuk bakisah, yaitu sajak awak dipanggil ayah atau diimbau orang mandek inggo nanya inantu baru. Sikolah masuk ketikonyo bini ketampek pemupakai laki kabake pengaduan samo menilai kedua. Kok takkan tuak supir di muko senda kemudi di stokar. Kok taguit cangau cingkarya ban pacah ketuk di pompa kecori ben kabua di ambun kecos spion kurang batu lampu rem menindak nyalo sugiro lah supir turun tangan batingkah orang nembadu sensaro pesisir dalam itu. Nan ketiga adalah masuk bakaswah, yaitu sajak menggendong-gendong cucu sampai dipisah dekat bilang masuk duit kasuah mengasuh dinalanya dimbiang-membiang dinangkalam mirik-mirik kok sakit pakai mengadu. Itulah stan 3 babak keramai duit. Itulah yang disebut di orang kini saling asih, saling asah dan saling asuh. Maka kini kami jalanilah masuk penghabisan duit berdua bakadurang. Nambak ibarat orang menggaleh balik awal puasa. Walaupun duit berdua bukan berdua cara dulu sepasang balam dalam rimbo. Tapi caliak dek sultan anak kucing bagaluang pindah batindiah ganti menempang-nempang angin. Kesurau sama kesurau kabalai bayar yang nampak surang nampak berdua kajarak paimbau itu. Setahun sesudah itu tiba pasan dari Silinda mail yang pitih kaum kuih amaknya disuruh datang. Tabak inyo kamalaya kan kini lah masuk 8 bulan tinggal menanti kutikonya. Dek sayang ibu Joana, dek maragoi pihak minantu. Maka dilapeh malah amaknya berpisah pulau berdua. Tapi dimasuk ke menyabi, beliau tercobok pulang babaliak semangit badan bak lampu dituang minyak. Alung sudah basiang jolong, si Sarial berkirim surat.
Ananda masuk pendidikan 3 bulan lama di Jogja, bunda segera ke Cirebon, ayah di rumah sementara itu bui sureti. Lah bakiro pulo indo agare, babaliak maenggi surang nan tingga hatinda elok nampai ya tindak sanang ayah matur pengadakan. Etong-etong kenari dibilang-bilang pakan 3 bulan lah dia seketik pulang pulau permaisuri gadang hati Maharaja. Kini kostan, menyalah barangke pulau diminta anak ke Palembang. Sabab sida pai ke Makkah, kedua je suaminya anak merampik bertinggakan neneknya nang kamasur. Ya, aku katenggang beriambo nembak ayam barana ipiak. Ditagah banyak sensaronyo dilapih badan menang buangkan. Lai tak cito nak menurut orang pun kareh nak membau, tapi kedibahakan. Awak indak di lingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barangi kada umum. Ko indak tasiso rasa malu tantak menjadi buah kunjung dan kecekkan ke anak-anak. Kami nan usah dipisahkan badoso kalian. Sabab di masa batua-tua ko bini keganti bukan buang tampek mengadu sakit sanang gantuangan batin di sumano. Nan samisa kabuik di gumong say barai ayah juikan carai baraso kematian tampan mularai kedua. Usah kami dibak nangko kana janayah di sesuai. Sakit rasunya bajauhan ba'a banajini sakitnya cabut lah dari daging parah karena sang mengkate. Iswak kok sampai mau panjang tangguang rasai kendek kalian sinan kajalek maananya kagare senjaknya. Mangko itu ketuaya nyampang tibo ngilu jotan yang nyutumbuah sakit taranta. Ndak den rila disintuah orang pantang siapa naman jamah antah amak kalian surang ngalain dia diharapkan. Itu batin menumpahi. Janganlah dinilai badan kami nan bak saunggok tulang lapuak batumpi hujan masyid. Janganlah, jangan. Tapi kami ko bahati jantung, baraso baparasaan manaruah sayang yu cinta silaturahim salamun. Caliaklah lampu setarong yang habis minyak menjalang padam. Sementara wajah balon sampai agak sesinga 2 singa nyalo apinya menggabubu barunya kalau hilang cahaya. Contoh nang saya badan kami nak tanya orang nama saya. Di pada suatu malam sesudah sembahyang isya selesai minum jemakan, alun Nabi sabatang rokok taraso lain nau badan. Anguk sasak kepala sakit batuak tiba paluah berombak kesendian raso ketangga berputar cendol bernyala. Maka dibawalah lalu ke kalung. Dicuba menganang-anang, apalah sebab karenanya? Mungkin toh talampau pantang atau tetagua di tesap. Rupanya tadi talak makan stand di parak karajo tangguang pulangnya berhujan-hujan kini ke badan mulai. Malam bertambah larut juga. Walaulah batungkuih jo kain sao batimbun sugalo banta baju balampih jiwa dalam. Namun dinginnya ala hurabi nan bak girau ambun jantan lali na sampai masuk tulang mambak darah di pembulut. Ya Tuhan. Sakit kasia kebaimbau awi kamalah minta air. Ubek jauh panawa jauh ke bantah saja. Di luar hujan makin labek, buruh kilek sabung menyabung. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama hariat pai menjapit badan diri. Datanglah. Datanglah wahai Israel. Cabui anguk den kini juga buang-buang baulah kehadirat nyawa pulang kenan punya dunia lari-lari. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Kami yang datang dari Engkau sampai kembali yang Kau. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hanyut badan musuh. Hanyut dan tidak pemuaru. Rasul dia puang lawik lapeh gilo dibuai bunga ombak melayang di saluangin. Kalam pici yang alam sabali sunyi tiadonan badat sunyi bagaikan dalam kubur. Diresek-resek kalang ulu dirabu-rabu tapi diulang. Nyato di balik papan salai berpocong di kain akan babanta tanah sabingka. Dalam lahat malah ko badan itulah kuburan namukan alam barzah kata manusia. Oh,
Tuh. Kok tiba sudi joda awa tanya jualah ke dijawab. Amal kurang iman pun tanggung dosa lah banyak apa buat tampan kalondong penerapu. Dalam mengana-ngana diri sedang membaca-baca nasib. Maka tadanga ayam berkukuak sayu jauh tabuh bedung membalik abang dulu saya. Sinanlah baru pasayahnya mesti. Angok tarasu turunannya kulit nalayang juga alun mati malam ini. Alhamdulillah maha suci engkau ya Allah. Zat nan maidutkan barna mati nan mematikan barna hidup. Walau sakit tak lama bana sepakan tidur teranta. Namun nulah dek gampu nang sadarok tunggak condong sandila rata meranggang cando sambung karang. Liek kasaulah cahaya dipandang atau batiri. Lantai patah jari lapuak di yang tidak elok lai tinggal menanti rabah saja. Patungke mencari ubetan. Mangaluah tagak di pintu langit kaliang bumi bergoyang. Taga adek nyawa inggok juwo tepaso iman di petang. Di patang sepatang cako tibolah surang mamak rumah singgah sebentar dari lapau. Tangku hati bertandang elok, pai bertanya kesihatan dek badan tadang sakit. Rupanya kepujuak pagadang tangis tan biayin digamang kanyu awak ibari bola tanggul. Aku berkatalah beliau musuh itu. Ado kabar dari Palembang minantulah baliak naik haji lai selamat pulang pai. Tantang amat sida barangke pulau ke Jakarta dijaput di anak cucu yang kasih terodek mata. Kalau mencaliak ke perjalanan entah pabilo ke pulangnya mungkin kalau mau rumah kos. Rumah kos. Oh iyo itu kajalehnya makunan maunyi selama nangku bukan mengkaluak manusia. Antah hadili, antah musetan, antah patuang menyelangnya. Awak disangku sapah tabu tiok na lalu melunyahkan kaberang kesia berang. Dialah. Iko malah makna kato kecikak kurang dalam kampung. Kok duduk kurang sumando sepantun nabuat teh tunggua inggok nalakek-lakek kanji. Kini hujan sadabak nalah datang, angin sadarok nalah tiba. Masih ni duit roda baputa tinggal tamanuang ganja batu haram di kana lain. Iyo pulo yang gina salah tan. Nyato kok padi lah basabi mengajarami di garoju awak kanan orang menumpang. Walau mudo habis tanago tandeh pitih indah amih pun tidur. Tapi nan martabat lain dak usah standar ago diri ini kan. Maka dibaliakanlah mandat ke pengulu disarahkan kunci ketunganai kabau pai kubangan tinggal baganjuan ini. Di Bandua Taisa Isa di laman Ratu Babuah menangis sepanjang jalan menuju rumah. Tiba di rumah Hindu kamanakan purak kecangan. Manga yang diserupui ko menggungguang bukti hilemu dia malu kami dilihat. Sudah dikabar dijalehkan dusana pun datang menyelidik. Supaya janilang sesek latak tacici anak tahu tampe. Maka pitih biarlah hamba simpan bugi diletak di limari loji usah dipakai dulu. Takile ikan dalam lunau tanlah tantu jantan batinyonya. Urang dibalik awan hijau awak dibalik. Adanya kukuak dalam talua tabayang kukiak dalam bunga. Lahnya to awah panabangan pahamlah nampak hidung kata. Maka dijual malah cincin letter barek nanti gua ameh kurang ganti pahambek-ambek tanya. Labiahnya disimpan ke sumangi, itulah milik penghabisan si bungsunya para kita. Tahu Ustaz. Dek kuni nampak kunyanya, dek sadah mangkunya putih lai jilah orang-orang. Tapi ndak lama Ustaz. Sesudah gomok kurang palicin usai, kesandek jalan roda masin kusui lah bandang disiko cijai menindak burilai. Awak suku jenasi lambiak kini kari yang ngecok pada reng. Makan bakuah yang ketujuh goreng ke goreng dibuat dek litak makan dulu. Oh, nas. Adalah pada suatu malam sedang makan di sudut dapur tadanga orang mota.
pareh naiya minyak pun maha membubuang haragolado kopi gulur. Tasakang rasurakungan kan. Coba tu masih di luar bak sakam maya diragua saja itu kata nasu. Sekali pulau kejadian. Awak rabah-rabah bangun lutut goyah tangan menggigil mata pun kurang pancalia itu. Maka wakatu batanak patang talapeh pariut genggaman. Jatuh menimpo cawanting dan pacah badarai galih kaco pacah na lalu melupa. Undes, ndak tabado buah turunyo mamatuis caci matinya. Bana sumpah cara curungi tinggi kemana. Pendeknya ndak tasudu-sudu diti, ndak tamakan-makan dianji yang ampuang rasanya badan diri rasul dunia. Masya Allah. Bak tabua pecahan tiriang hancua galeh kanai pariwa. Bak itu buah ketembok. Mancucua darah di kaki. Bak itulah pulau darah lupu. Nan membosek di rumpun jantung ulah di bisa. Lalu dibungkus kain di teteng dijujuang lapiak jabanta baganjua langkah turun tanggo ke surau sang diadok sampai kini di sini. Itulah nasibnya. Itulah jinih para sayan ratok tangih di hari tua. Mangko kesutan bakadukan bake harang banyak babaritu. Bukan turusuah nak barintang tagamang minta dijawe. Itu tak mungkin. Kadang menjinak lainnya tabang narape ini laranggang. Itu contohnya. Anak dini tak namu tahu. Di sana takah orang lain kemanakan membuang muka. Kok kunun puluh orang sakampu. Paliang menyilau hingga pintu, mencaliak jusudik mata, tolong dia bantu jendara. Hanya nan pinta pintu amba. Walau ba itu para sayan nusah dino digalakan suak pasukan menangguang. Tapi ambil akimah di dong. Kini-kini sultan berpikir taragu awak lain mudo sadiam tenaga kuat. Nanti menjalang hari sanjo, gabaklah saya jadi hujan di lakuak sultan dirawatnya. Tak kama balinduang lai luar ke payung di surang. Lihat nenggi kedarian. Itulah sajo istirahat sultan. Kini nenggi pay dulu pulang ke surau sampai tinggal ke panti jompo ketua. Asketek, di umur di tangan Tuhan gue, nyawa di dalam genggam Allah. Maka taradok katonan tadorong salah tingkah yang tagawa santuk sumangkik dalam batin. Barilarila kita kini stan bari maaf. Isuak keuntuang semua bayi, insya Allah. Di padang masa penantian di bukit kah to basu sesimpang dalam terus. Selamat tinggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.